Hello, brothers and sisters. Today on Monday, September 26th, 2022, we will read the book of Judges, chapter 16 and chapter 17. Let's pray before we will be read, as usual, as you see in the screen in Op Meto. Thank you, God, God the Father, God the Son, and Holy Spirit, the opportunity again to read the Bible. And today we will read the book of Judges, chapter 16 and chapter 17. We invite the Holy Spirit so we can remember things that we will be reading, and that those things that we will try to remember will change our life. In Jesus' name we pray. Amen. So, today is different approach. I will open the sentences on the screen so we can see together. And if you find I pronounce those many, many words wrong, please give me your correction directly. So let's jump right in to read from the book of Judges chapter 16. Nai Simson anbi Gaza. Anbi neno mese Nai Simson in anao neu Gaza. Anbi nane in nit bife ama paisa mese oke te in anao ma antup nok bife nane. Ma tuafen Gaza sin nen nak Nai Simson in anbi bale nane. As nane te sin anfun natef nan bale nane, sin anpao in anbi fai nane anbi kot nane in baki lape enon. Ma sin kan mo'e fa sa-sa anbi fai nane natuin sin natenab nak leka manas ampe oke te hit mate in. Mes Nai Simson in kan tup fa anbi bale nane talantia manas ampe. Mes anbi fai atnanon in fen ma in anao neu baki lape kot in enon. In anpukai eno nane ok-oke nok ale in ni sin nok ale in kuasat ok-oke. Oke te in naiti eno nane neu in hanun ma in neki neu nu'af tunan anbi Hebron aon bian. Nai Simson ma bi Delila. Sorry, nalali te Nai Simson in nekan anmofu neu bife mese nako nonof Sorek. Bife nane in kanan bi Delila. Es nane te nakaf nim nako Filistin sin nem neu bife nane ma nak neu-neu nak anfuli Nai Simson he nati in nato neu ko in lasi tolo nako in matanin nane. Ma nok lasi sa ka he taneku in matanin nane nok nane te hai nabe'i hai ma anfutu in hen haif mis ma anbeu in. Mes hai mese-mese of anfe neu ko noni muti 1100. 1100. Probably like that. Okay. Es nane te bi Delila nak neu Nai Simson nak, Simson, namsa ho mube'i matani le'uf onle nane? Mes hen futu ko neki sa ka he nati ho be'im le nane namneku, bait ho muton kau in lasi tolo nane. Nai Simson natai nak, leka anfutu kau neki tani ak laot nono hitu le fe kan meto fa leko of au ole ma au fani onle atoni bian. Oke te ale anaka Filistin nane sin anfe neu bi Delila tani ak laot feu nono hitu le fe kan meto fa leko. Nalali te atoni Filistin sin anpao anbi ke'at bion. Abi Delila anfutu Nai Simson neki tani-tani nane oke te no'en in nak, Simson, atoni Filistin sin nem. Nai Simson in anfek tani-tani ak laot nane. Tani-tani nane natfek on le tani abas antom ai ma natfek. Lasi tolo nai Simson in be'in fe kan natonan fa. Oke te bi Delila nak neu nai Simson nak, "Ho mu moe. Ho al he mu mai ba kau. Neu nai puton kau nai nabe'i anfutu ko neki sa ka?" Nai Simson natai nak, "Leka anfutu kau neki tani feu le fe kan pake nani fa, of au ole ma fani on le atoni bian." Atoni Filistin le fe sin anpao ni bian nane te bi lea bi Delila in naiti tani fau-fauk le fe feu. Au kate anfutu nai Simson. Lalali te in no'en nak, "Am Simson, atoni Filistin sin nem." Mes nai Simson in nafek tani-tani nane nako in niman on le atoni nafek abas. Oke te bi Delila nak neu nai Simson nak, "Ho mu mai ba kau anteni. Ho mu moe. Neu nai muton kau neu kau. Neu nai muton neu kau nai nabe'i anfutu ko neki sa ka?" Nai Simson natai nak, "Leka au nakak funun nono hitu an-ane sin neu tani abas anbi bale tenu, nalali te anfutun sin neu hau bale tenu nane. Of au ole ma afani on le atoni bian." On nane te bi Delila in anmo'en nai Simson ma antup, oke te in an-ane nai Simson in akfunu nonon hitu neu tani abas anbi bale tenu nane. Nalali on nane te in anfutun sin neu hau bale tenu nane, oke te in no'en nak, "Simson, atoni Filistin sin nem." Nai Simson in anfen amsa, oke te in antet in nakfunu sin talantia natfeton nako bale tenu nane. Nalali te bi Delila nak neu nai Simson nak, "Ho mak hom nek kau mes ho nekam in nalo nako kau. Haef tenuen ho mu mai ba kau. Ma talantia neno i amsa ho kam lomi fa he muton kau nansa ho mu be'i ma matani on nane." Fun neno-neno bi Delila antoti piut ma ankaen nai Simson ma naseke in, talantia nai Simson anlen anmate anen in. Anbi ansoput nai Simson naton in lasi tolo nane, fe kan eu nit fa au nakak funun sin. Nai Simson in nak on nane, "Na'na'at nalali kau neu Uisneno anfani in inikun le anbeti natetak nane. Nako nahonis kau afani ulali atoni le una'at au aok neu Umoipu Uisneno. Leka an eu au nakak funun au be'ik, au matanik of namneku. Of au ole ma fani on le atoni bian." Bi Delila in naben nak nane nai Simson naton nalali neu ne in lasi tolo in nekan nanan. Es nane te in ansonu haef neu ale anaka Filistin nak, "Haim nai, aim nai, hae mese anteni le i nai Simson in naton nalali in lasi tolo nane neu kau." Sin alal sin ne ma sin neki noni neu bi Delila. Oke on nane te bi Delila anfulin nai Simson talantia antup anbi in aifan. Oke te in no'en atoni mese ma anlenu in an eu nai Simson in anakan funun nono hitu le an-ane sin nane. Nalali te anhamu'i nai Simson talantia nai Simson in be'in in matanin nane namneku nalali. Oke te in no'en nak, "Simson, atoni Filistin sin nem." Nai Simson in anfen ma natenab nak nabe'i in nafetnon on le tabu-tabu ahun. In ka nahin fa neu Uisneno nasaitan nalali in. Hokka te atoni-atoni Filistin anheke in ma anloi naphoitan in matan fuanen. Sin neki in neu Gasa ma anfutu in neki kolen be sin niti molo nuan. Oke, te natam in neu of nanan. Anbi of in nanan in anmepu anfole fatu fole. Anbi mes anbi tabu nane in anakan funun sin anmoni anfani anteni. Nai Simson anmate. Anbi neno mese ale anakafkot pah Filistin sin nabua hen moe fesat ma natulu fua utulu anaek neu Dagon sin uisneno teta. Sin ansi nak hit uisneno teta anfe nalale neu kit lasi mnisat antom nai Simson hit musu nane. Leka sin fe namlil ma namoke sin nak meki nai Simson nem neu i henati in namanip kit. Na sin naiti nai Simson naka of ma in nananip sin. Hin alenu in anheke anbi ni nua sin atnan ken. Leka atoni anfaun nane sin nit nai Simson, sin naliata sin uisneno teta Dagon ma sin ansi nak hit uisneno teta anfe nalali neu kit lasi mnisat antom nai natom hit musu le naleun nalali hit pah ma le namate hit atoni anfau leuf. Ma nai Simson nak neu le mone le antopu in nak mufetin kau fa au nimak henati au ana neu ale ni le ansutai ume i. Natuin au lomi he son lai tok anbi nane. Ume nane anhenu nok atoni anfau leuf ma anakaf nim nako pah Filistin sin amsa nok anbi nane. Ma ume penen amnela abit fafon atoni oni 3000 nifun teun na nahenu anbi nane. Sin al-al sin ankiso ma anmanis nai Simson. Anbi tabu nane nai Simson in onen in nak koi uisneno anesit afinit, hom nek ma mumnau kau fa? Anfe neu kau fa hae mese anteni beit ma matani koi uisneno henati nok lasi i au senu banin atoni Filistin le anloi napoitan au matak fua ken. Nalali te nai Simson in anah ni nua anbi ume atnanan le ansutai ume nanan. Oka te in niman ahli ana neu in ni mese ma in niman ahneu neu in ni, neu ni bian. Oka te in anbai nak mauto he au mate ubua ok ale atoni Filistin i. Ma nok in bein in matani ok oke in antite ale ni nane talantia natsel ma nameku nan akanaf nim nako Filistin nane nok ale atoni bian ok oke le sin anbi nane. Nai Simson in anmate amsa. Mes anbi neno nane in namate atoni namfau nesi nako neno fe in anmoni. Nalali te ale in olif tataf sin ma in amaf ume nanan sin nem ma anloi in aon nitun nane. Sin neki in aon nitun nane anfani ma ansub in anbi naukel nai Manoa in amaf ini. Naukel nane anbi Zora ma Esitaol atnan kenu. Nai Simson in naplenat Israel on ale lasi ton bo nua in ahlon. Now chapter 17. Sorry, and this is, we get changed to English. Hang on. I don't know how to. Okay, sorry, sorry. This is suddenly changed to English. Hang on. Uh-oh. Oh, I don't know how so, because, okay. Okay, thank you, brothers and sisters. Probably today, because I have the problem how to say, how to make this one. So we just only read one chapter today, the book of Judges chapter 16 and 16 only, and tomorrow we will continue to read the book of Judges chapter 17. Okay. Thank you for today. If you find mistake that I did in chapter 16, not chapter 17, because I don't know what is the problem of this. Okay. And before we really end the video, please, let's pray together. Thank you, God, God the Father, God the Son, Holy Spirit, for the opportunity to read the book of Judges chapter 16 about Samson. Simson in Uab Meto, Simson in Bahasa, and Samson in English. Thank you again, God the Father, the Son, and Holy Spirit, for your guidance. And we will continue to read the book of Judges chapter 17 tomorrow. In Jesus' name we pray. Amen. So that's all, brothers and sisters. See you tomorrow again. Bye bye.